Apaan tuh, Mbak? Slime. Gimana mainnya? Ada ya kayak ini. Apa? Gimana coba? Tuh kok kecil? Ya ini. Mana temennya? Itu ya? Diapain? Mainin. Mainin gimana? Kayak. Oh. Kok dipukul-pukul, Mbak? Nih. Oh, bing hancur, Mbak ya. Enggak dari situ lah. Ini apa nih teman-teman? Slime-nya gimana tuh? Hah? Itu ya slime-nya tuh. Ada Ya, lihat kasih lihat dulu. Kasih lihat dulu. apa? Kasih lihat dulu. Nih. Slime. Rambutnya, Mbak. Kok hancur-hancuran gitu, Mbak? Kayak orang gila. Buat apa beli itu, Mbak? Beli. Kok nggak buat? Enggak. Nggak bisa buat ya? Enggak. Gagal terus ya? Ya. Habis uang gagal terus ya? Kalau beli murah. Kalau beli murah dapat mainan ini dalamnya. Apa mainan apa? Coba kasih lihat dulu. Nih. Apa tuh? Enggak tahu. Ulat, Mbak. Bukan ulat itu. Apa? Keong. Kiong. Ini kayaknya atas sini. Main di situ keongnya. Ya. Beli lagi nggak, Mbak? Enggak. Ngapa nggak beli lagi, Mbak? Besok lagi. Besok lagi. Ya. Kalau beli sekarang Enggak mau. ngabisin uang mama. Ya. Tumben, Mbak. Enggak mau kalau yang mana. Dadah, dadah dulu. Dadah. Dadah, besok lagi ya. Ya. Dadah.